ʻIa ora na tātou, te fārereiraʻa i teie mahana, teie mahana maitaʻi tā te Atua i faʻataʻa mai, teie poʻipoʻi ʻāpī nō tōna atoʻa. ʻO tāna atoʻa e arataʻi mai ia tātou i teie nei pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. Te taime e fāriʻi mai ia tātou te ʻorometua Hiro, ʻia ora na maitaʻi ʻoe i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na, ʻia ora na roa i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, e tae noa atu tō tātou tuahine ia Valencia, ʻia ora na ʻōrua i teie poʻipoʻi. ʻOutou e pārahi ra i te fare maʻi, ʻia ora na teie mahana ʻāpī. Tae noa atu te pārahi ra i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na ʻoutou i teie poʻipoʻi ʻāpī. E tae noa atu te mau tuahine e pārahi ra i terā fare, i te fare, ʻa mātaʻitaʻi noa mai ai teie nei mau haʻapurororaʻa, ʻia ora na i te aroha o te Atua, i teie mahana ʻāpī. Tae noa atu tō tātou mau rave ʻohipa atoʻa i roto i te pū nei, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou i te here o te aroha o te Atua. Tae noa atu ia ʻoutou e faʻaroʻo mai ra nā roto mai i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, terā mai te tāpaʻo aroha. Terā vāhi e terā vāhi, ʻaore rā nā roto i te internet, e terā mai te tāpaʻo aroha i teie poʻipoʻi ʻāpī. Te taime e faʻaoti atu au i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, e pure tātou. E tō mātou Atua Iehova, māuruuru maitaʻi te Atua tō ʻoe arataʻiraʻa mai ia mātou i roto i teie nei pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō te tuatāpapa faʻahouraʻa ia tā ʻoe parau, nō niʻa i teie nei mau tiʻa faʻahouraʻa. Nō reira tō mātou Fatu Iehova, e hōroʻa mai ia ʻoe i te tauturu ia mātou. ʻIa nehenehe ia mātou ʻia haʻamāramarama maitaʻi i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra ia mātou i teie nei taime. Tae noa atu i te ʻorometua Hiro, tei roto pū atoʻa ia mātou i te Atua. ʻOia atoʻa te tahi tāvini nō ʻoe i te Atua, nō te faʻaitoitoraʻa ia mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa parau, ʻia nehenehe ā tō ʻoe nei Vārua Maitaʻi e ʻohipa mai i roto ia mātou i teie nei taime, e tae noa atu te hora e faʻataʻahia mai mātou, nō te hōʻē noa aʻe hora e te Atua. E ʻia nehenehe ā i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nā roto mai i te natirara i te Atua, e tae noa atu i te mau vāhi atoʻa tei ʻore e taehia, ʻia faʻaroʻo atoʻa mai rātou i teie nei mau parau haʻapurororaʻa. Te Atua, tō mātou Atua Iehova ē, māuruuru maitaʻi, teie tā mātou pure nā roto i te iʻoa o Ietu, pure atu ai mātou ia ʻoe. ʻĀmene. Mai te peu e tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, ʻaore rā te tahi mau manaʻo e nehenehe ʻoutou e hōroʻa mai nō te faʻaitoitoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. Tei niʻa ia te Facebook, YouTube, te Centre Média Adventiste. E nā tō tātou ia ʻorometua e pāhono mai i tā ʻoutou mau uiraʻa, ʻaore rā te mau manaʻo tā ʻoutou e hinaʻaro ra e faʻaroʻo mai. Tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa, te tiʻaturiraʻa nō a muri atu, te pohe e te ora mure ʻore, te tumu parau ia o tā tātou e tuatāpapa mai, nō teie tuhaʻa ʻāpī, te parau nā te Atua. Nō teie hepetoma e tuatāpapa mai ia tātou te haʻapiʻiraʻa pae. Te mau tiʻa faʻahouraʻa hou te tātauro. Tā tātou ʻīrava tāmau tei roto ia te Ioane 11, ʻīrava 25, 26, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra ʻo Ietu iāna, tei iāʻu te tiʻa faʻahouraʻa e te ora, ʻo tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ai ʻoia ra, e ora ïa. E te taʻata ora, e te taʻata ora atoʻa nei, e faʻaroʻo iāʻu ra, e ʻore noa atu, e ʻore roa atu ïa e pohe. Teie ïa te tahi parau faʻaitoitoraʻa ia tātou nō roto ia teie tuatāpaparaʻa. E teie taime, e nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i maʻiri aʻe nei, i tuatāpapahia mai e ʻorometua Hiro, i roto i te haʻapiʻiraʻa maha. ʻOia mau, ʻia ora na, ʻia ora na Māmī Ana, ʻia ora na te taeaʻe Mauna, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa. ʻo tei faʻaroʻo mai i teie faʻanahoraʻa. Tē tiʻaturi nei vau i te rahiraʻa o te mau taʻata te mahana tei raro mataʻi rātou, nō te mea tē tupu nei teie hōʻē rāveʻa. E hōʻē rāveʻa tei ʻō te Atua i tōna roʻo nā te ao taʻatoʻa. E tē tiʻaturi nei, tē vai ra hoʻi te tahi mau marae, ʻaita i haere atu, tē faʻaea noa ra paʻi i te ʻutuāfare, tē faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa, e tauturu ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou roto i teie taime. ʻOia mau, roto i teie nei haʻapiʻiraʻa e tuatāpapahia mai tātou i teie nei hepetoma i maʻiri ia tātou, te parau hoʻi nō te tiʻaturiraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito. I roto i te mau hiʻoraʻa, ʻo tē hiʻo ʻāmuihia mai tātou, e rave rahi ia mau taʻata, mau taʻata nō roto hoʻi i te Pīpīria, te mau ʻaito tā, nā hea tāua ia parau, te parau ia nō Iopa, tē vai ra ʻo Iopa, tē vai ra ʻo te perofeta ʻo Itaia, tē vai ra ʻo Tavita, roto i te mau Taramo, e tē vai ra, tē vai ra rahi mau taʻata ʻo tei parau tāua ē, ʻua ora mai rātou i te mau faʻanahoraʻa, e ʻua roʻohia mai rātou i te pohe. I roto i teie nei mau faʻanahoraʻa i orahia mai rātou, te mea e tuatāpapahia mai tātou i teie nei hepetoma i maʻiri ia tātou, te parau ia, te mana o te Atua faʻaora. I roto i teie nei mau fifi, e maʻi ānei, e ʻua faʻaruʻe roa mai, ʻua pohe roa, tē ʻite ra ia tātou, tē haʻapāpū mai te Pīpīria ia tātou i teie hepetoma i maʻiri ia tātou ē, ʻia tuʻu tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, i roto i te Mesia, tē vai ra te parau nō te faʻatiʻa faʻahou ra, nō te faʻaora faʻahou mai ra. E te reira mau mea, mai tā Iopa i faʻaʻite, noa atu ā tē pohe nei ʻoia, tē nā ʻō ʻo Iopa ē, e ʻite tōʻu mata iāna ʻia tae i te hōʻē mahana. I roto i terā parau, mea pāpū maitaʻi, ʻaita e tāʻiri ra. Terā tōna auraʻa, ʻua pāpū ia Iopa ē, e pohe hoʻi ʻōna i te hōʻē mahana. E ʻua pāpū atoʻa ra ia Iopa ē, e faʻatiʻa mai te Faʻaora, e ʻite te mata o Iopa i tōna Faʻaora ʻia tae i te hōʻē mahana. Tē ʻite ra ia tāua, te tau o te Faufaʻa Tahito, ʻaita ʻo Ietu i tae mai atu ra. E noa atu ā, ʻaita tō rātou mau mata ʻite, tē vai ra te parau nō te tiʻaturi pāpū ra. Tiʻaturiraʻa, ʻoia hoʻi, terā ia parau ē la foi, tiʻaturiraʻa i te mau mea, ʻaita te mau mata e ʻite ra. E noa atu ā, terā mau mea, terā mau manaʻo paha nehenehe tātou e feʻaʻa, ʻaita rā ʻo Iopa, ʻaita ʻo Tavita i feʻaʻa noa aʻe, e te uiraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi, e ʻo tātou i teie nei poʻipoʻi, tē feʻaʻa ra ānei tō tātou mau manaʻo, nō te mea teie mahana, tē vai ra tā tātou Pīpīria, tē taiʻo nei tātou, tē māramarama nei tātou te hinaʻaro o te Atua i mua i te parau nō te pohe. Tē nā ʻō ra paʻi, teie nei tuatāpapa atoʻa, e paraparau tātou i te parau nō te pohe, parau mau. Te mea faufaʻa roa ra, te parau i te tiʻaturiraʻa. Tiʻaturiraʻa i te aha? Tiʻaturiraʻa i te mea ʻo tā te Atua e faʻaherehere ra, ʻo tā te Atua e faʻaineine ra, nō vai? Nō te mau taʻata hoʻi, ʻo tē tiʻaturi iāna, ʻo tē hinaʻaro e tiʻaturi, parau mau, ʻia tae i te hōʻē mahana, e pohe te taʻata. E te vāhi faʻahiahia ra roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te mau taʻata ʻo tē tiʻaturi i te Atua, ʻo tē tiʻaturi i te parau nō te tiʻa faʻahou ra, e ʻite ai ʻōna e pohe, e taʻoto rā ʻoia. Terā ia tōna auraʻa, ʻia taʻoto anaʻe te hōʻē taʻata, ʻia tae i te hōʻē mahana, e faʻaorahia, e faʻaarahia mai ʻōna, mai roto mai nō teie nei taʻotoraʻa tāna e taʻoto nei. Terā rā paʻi te mau manaʻo nō teie nei haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa ʻāmuihia mai tātou i teie hepetoma i maʻiri nei. E teie nei hepetoma, e parau e tā, e haʻapiʻiraʻa ʻāpī ia teie, tē nā ʻō ra te mau tiʻa faʻahou ra, hou te tātauro. Terā ia te mau tumu parau, e nā tāua e hiʻo ʻāmui mai e tāua parau te mau uiraʻa, e tāmatahia atu i te hōroʻa i te mau pāhonoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama mai te mea nāhea te Atua i te faʻanahoraʻa, te parau nō teie nei mau ʻohipa ʻo tei tupu, ʻo tei orahia mai te mau ʻaito, e te mea ʻo tātou e taiʻo, e ʻapo mai i teie nei mahana, e aha mea ʻo tātou nehenehe e ʻapo mai, e tiʻaturiraʻa, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, i roto i tō tātou nei, ʻite noa ai tātou, ʻia tae i te hōʻē mahana, e nehenehe atoʻa tātou e taʻoto roto i te parau nō te pohe, e aha rā ia te parau nō tātou. ʻUa ineine ānei, ʻaita ānei, te reira, nā tātou pāʻatoʻa ia e feruri mai, nā tātou pāʻatoʻa ia e hiʻo mai, tei hea roa tātou i teie nei poʻipoʻi. Tē vai noa ra rānei tātou roto i te pārahi ineineraʻa, ʻaore rā, ʻaita tātou ineine noa. Terā paʻi te mau manaʻo mātāmua, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E haere ia tātou i mua, nō te parau hoʻi nō teie tiʻa faʻahouraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha paʻi te tiʻa faʻahouraʻa nō a muri atu. I mua aʻe paʻi teie tātauro tā tātou e ʻite nei i te mau mahana atoʻa. E ʻia tuatāpapa anaʻe mai tātou i teie nei mau ʻīrava, nehenehe e parau ē, e faufaʻa tahito teie. ʻEre ānei ʻorometua? E teie mahana tē ʻite nei tātou ē, tē hoʻi faʻahou mai nei te parau nō teie mau, mai tā ʻoe parau ra mau taʻata mai iā Iopa. E tē ʻite faʻahouhia ra teie mahana i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, i roto i te parau tiʻa faʻahouraʻa, hou te tātauro. E aha mau te auraʻa teie nei parau e ʻorometua Hiro? ʻOia mau, ʻia parau nāhea te parau nō teie nei taime hou te tātauro, terā e tōna auraʻa, ʻAita ïa ʻo Ietu i pohe atu ra i teie nei tātauro. E nā roto i teie nei ʻīrava tāmau nō teie nei hepetoma, tē haʻapāpū maitaʻi ra te puta a Ioane, pene 11, ʻo tā ʻoe i taiʻohia mai, e taiʻo faʻahouhia ra. ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia mārama maitaʻi, ʻo Ietu teie nei e faʻaʻite nei i teie nei parau. ʻAita ʻōna i tiʻa mai ra i roto i te pohe, ʻaita ʻōna i pohe atu ra. Tē haʻapāpū maitaʻi ra ʻōna, ʻua parau mai ra Ietu iāna, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. ʻO tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ai ʻoia, e ora ïa. E hiʻo mai tāua, Māmī Ana, nā roto i teie nei tuhaʻa ʻīrava, e ʻere te tahi faʻanahoraʻa mea ʻōhie i te tiʻaturi, ʻere ānei? Nō te mea nehenehe tātou e tō tātou manaʻo e tūrori. ʻUa pohe ānei ʻore ʻua ora? Tē nā ʻō ra paʻi, ʻo tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ai ʻoia, e ora ïa. E aha ïa tōna auraʻa? E pohe ānei, e ora ānei? Tē nā ʻō ra e pohe hoʻi tātou. Terā rā nō te hōʻē taʻata tē tiʻaturi i te Atua, e ʻite ʻōna e pohe, e taʻoto ra ʻōna. Nā ʻō ra, e parau faʻahiahia, e parau hau atu i te faʻahiahia teie nei parau. E parau ʻo tei tauturu ia tātou. Te taime, te mahana, te miniti tātou e tāpō ai tō tātou mau mata, ʻaita teie nei māfatu e tuʻu paʻipaʻi faʻahou nei, tē nā ʻō ra ē, noa atu ā te reira ʻohipa e tupu i roto i tō ʻoe oraraʻa, ʻeiaha rā ʻoe e tiʻaturi ē, e pohe, ʻua pohe ʻoe, ʻaita. ʻUa taʻoto rā ʻoe, nō te mea ʻia tae i te hōʻē mahana, e faʻaara faʻahouhia mai ʻoe. Te mea ïa e tuatāpapahia mai tātou i teie nei hepetoma i maʻiri e rā maʻiri roa atu, te parau nō te pohe, te tahi e faʻanahoraʻa ē, e ʻere mea ʻōhie nō te taʻata, ʻaita tōna e tiʻaturiraʻa i roto i tōna Atua, i te tiʻaturiraʻa ē, ʻia tae i te hōʻē mahana, e tiʻa faʻahou mai. ʻO vai ïa taʻata nā, mea nāhea ʻoe e tiʻa faʻahou, nō te mea, ʻua pohe na ʻoe, e ʻino tō ʻoe tino, e pē tō ʻoe tino, e pūahu, e riro mai ʻoe ei repo mai tā te Pīpīria e parau ra. Nāhea ïa te repo, nāhea te ivi, e hoʻi faʻahou mai ei taʻata ora? Tē ʻite ra tāua, e ʻere hoʻi te faʻanahoraʻa mea ʻōhie i te tiʻaturi. Terā rā, nā roto i te tauturu a tō tātou Atua, nā roto i te faʻaroʻoraʻa tātou i te mea e pāpaʻihia mai, faʻauruhia mai i te Atua, nā roto i teie nei mau perofeta o tāna, i reira tātou e parau, ʻoia mau. Nehenehe hoʻi tātou e tiʻaturi nō te mea, te mea i pāpaʻihia e te Atua, te mea ia tātou e ʻite nei i teie nei mahana i roto i te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei, terā tōna auraʻa, te mau mea atoʻa i faʻauruhia mai, i tohuhia mai, e tupu hoʻi mai tā te Atua i tohu mai mūtaʻa iho mai ra. Terā paʻi te mau manaʻo, ā? Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō te mea, i roto i teie hepetoma iho nei, maʻiri iho nei mātou, tē vai nei teie ʻati i ō mātou, e tē vai riʻi noa atoʻa ra te mau taʻata i roto i terā feʻaʻaraʻa ē, ʻia parau na ʻoe ʻua taʻoto teie nei metua vahine, e ʻua ʻaita atoʻa terā tiʻaturiraʻa pāpū. E parau ia rātou ʻaita, ʻua pohe roa. E aha paʻi te manaʻo nō tāua teie poʻipoʻi, ʻia haʻapāpū maitaʻi teie mau taʻata ē, ʻua taʻoto na hōʻē taʻata, e nehenehe ïa e parau ē, ananahi, e nehenehe ʻōna e faʻatiʻa faʻahouhia, ʻere ānei? ʻOrometua Hiro. Parau mau roa te reira parau tā ʻoe e parau, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie. Mea ïa, ʻia haʻapāpū na tātou ē, tō te haere mai roto i teie nei ao, e ʻere paʻi mea nā roto mai tātou i te ʻuri taʻata. Mau taʻata e tiʻaturi hoʻi rātou ʻaita, mea nā roto mai hoʻi tātou i te ʻuri taʻata. E ʻite ʻaore parauhia nā roto mai i te ʻuri taʻata. E tiʻaturi vau i terā parau ē tā te Pīpīria e parau ra ē, nā te Atua i hāmani, nā te Atua i poiete te mau mea atoʻa, nā te Atua i hāmani i te taʻata, te taʻata mātāmua, ʻĀtamu rāua ʻo Eva. Teie nei, nō te tiʻaturiraʻa i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e au ia tātou i haʻamata i te tiʻaturi ē, tē vai nei te Atua, tē vai nei te hōʻē Atua ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa, ʻaita teie nei mau mea atoʻa i topa noa mai mai terā, mea nā roto rā i te mana poiete, mana hāmani tō te Atua i faʻaora mai i teie nei mau mea atoʻa. E ʻere paʻi te faʻanahoraʻa ē, mea topa noa mai mai terā ʻua oti, ʻaita. Tē nā ʻō ra haʻapāpū mai te Pīpīria ia tātou, e tē hinaʻaro nei au e tāmau i te tiʻaturi. Teie nei, e tiʻamāraʻa atoʻa te taʻata. Mā te parau ē, ā, e parau mau teie, ʻaore rā, e tiʻamāraʻa atoʻa te taʻata parau ē, ʻaita, ʻua hinaʻaro e te tiʻaturi i te mea ʻo tā te taʻata e haʻapiʻi nei, iāʻu rā, e tiʻaturi e te mea tā te Atua i paraparau mai iāʻu nā roto i tāna ra parau. Te mea ïa tāʻu e tiʻaturi nei. Nō te mea, ʻia hiʻo vau i te mea i pāpaʻihia, e te mea e tupu ʻau haʻati mai ra ia tātou, ʻua tuea noa te mau mea atoʻa i tā te Pīpīria i vaiiho mai, e te mau mea tā te mau mata. Hōʻē noa hiʻoraʻa e hiʻo tātou. Te mau ʻohipa e tupu ra i teie anotau, te mau ʻino e vai nei, te mau hāmani ʻino ra, te pauroa terā mau mea. ʻUa faʻaau-ʻē-na-hia, ʻua faʻarātea-ʻē-na-hia mai nā te Pīpīria. E nehenehe tāua e parau, te parau nā te Atua. E nehenehe tāua e tiʻaturi nō te mea, te mau parau atoʻa e pāpaʻihia mai, e parau mau anaʻe te reira. Terā rā, ʻua ʻimi te tiaporo i te mau rāveʻa atoʻa ʻeiaha te taʻata e tiʻaturi i te mea e pāpaʻihia. E te manu, e vāhi peʻapeʻa e parau, te manuia ra te tiaporo, nō te mea, e rave rahi te mau taʻata, tē tiʻaturi hoʻi ra rātou ē, ʻaita, teie nei ao, mea tōpata noa mai mai terā, mea faʻaurua noa mai mai terā, ʻaita te Atua i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Tiʻamāraʻa tō rātou. Nō ʻō nei rā, nō te mea, ʻua pāpū iāʻu ē, te mau mea atoʻa i pāpaʻihia, nō te mea, tē vai ra paʻi te mau mea haʻapū ra ia. Haʻapāpū ra iāʻu, te ʻohipa o tāʻu e ʻite nei, e tāʻu e tāpeʻa nei, ʻua pāpaʻihia i roto i te Pīpīria, e pāpū, e parau mau hoʻi te reira, e ʻere i te tahi ʻāʻamu hāmani noa hoʻi nā te taʻata. E hiʻo mai tāua i te tuahine Ana, ʻia hāmani nei te taʻata i te ʻāʻamu, nō te aha paʻi te taʻata e tiʻaturi ʻōhie noa? E ʻia paraparau nei mai te Atua nā roto i tāna parau, mea rave ʻatā nō te, ʻia nehenehe paʻi te taʻata ʻia māramarama, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tiʻaturi. Mai te peu faʻatiʻa noa tāua hōʻē ʻāʻamu nā tāua noa e hāmani. E tiʻaturi ʻōhie noa te taʻata. E nō te aha paʻi te parau nā te Atua? ʻAita te taʻata e hinaʻaro e tiʻaturi i te mea pāpaʻihia mai, e paraparauhia mai te Atua nā roto i tāna mau perofeta. Terā paʻi te mau parau nō terā, nō te aha paʻi te taʻata ʻaita e tiʻaturi nei te parau, te mau mea atoʻa nā te Atua i hāmani, nā te Atua i poiete. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Haere tāua i mua. Teie parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Mōte. E aha paʻi te haʻapāpūraʻa i teie nei mau ʻīrava nō te tiʻafaʻahouraʻa o Mōte, tē nā ʻō ra te uiraʻa. E aha te ʻohipa i tupu hou te poheraʻa o Mōte, ʻorometua? E aha mau ā te ʻohipa o te tupu? ʻUa ʻite maitaʻi tāua i te ʻāʻamu nō Mōte, taʻata teie, taʻata nō te Atua, taʻata o te tiʻapāpū i te Atua. Parau mau, e rave rahi mau taime, tē vai ra paha te mea i feʻaʻahia iāna, tē vai ra te tahi mau ʻohipa o tāna i faʻaruru mai i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, e nō te tureture o teie nei pupu taʻata, ʻua ʻimi atoʻa Mōte i te mau rāveʻa atoʻa. E noa atu ā te riri nei te Atua i te tureture o teie nei nūnaʻa taʻata, ʻua ʻimi rā ʻo Mōte i te mau rāveʻa atoʻa. E tē parau ra te Pīpīria ē, ʻo Mōte, hōʻē taʻata, parau taʻata faʻaʻoromaʻi teie, i roto i te mau fifi atoʻa i tāna fārerei, ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa, ʻia faʻaora hoʻi i teie nei pupu taʻata. ʻIa mai tāua i te piʻiraʻahia o Mōte, ʻua paʻari roa Mōte. E tē vai ra te mau fifi o tāna i fārerei mai. E noa atu ā te reira mau fifi, ʻaita rā ʻo Mōte i vaiiho noa, ʻua tāmau te tiʻaturi i tōna Atua. E nehenehe tāua e parau e faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau ā. E te mea e faʻataʻa ʻē nei te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Mōte i te hepera, faʻaoraraʻahia, faʻatiʻaraʻahia mai roto mai te pohe. Tē nā ʻō ra ʻo Mōte noa, ʻaita ʻo Mōte, ʻua utahia atu Mōte, ʻaita ʻo Mōte e taʻoto ra i roto i te repo i teie nei mahana, nō te mea ʻua ʻāfaʻi, ʻua ʻāfaʻihia ʻōna e te Atua, ʻaita ʻo Mōte e pārahi atoʻa ra mai te tahi pae o tei pohe i roto i te, ʻua hunahia i roto i te repo fenua. Teie nei, tē vai ra ānei te tahi mau haʻapāpū atu ā roto i te faʻanahoraʻa, terā paʻi te pāhonoraʻa e nehenehe e hōroʻa i te taime, ā? Māuruuru maitaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa. Teie paʻi taʻa ʻēraʻa i te vārua, tei paʻuma i te paʻuma, e te tino, tei hunahia. E, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i teie mahana. Tē ʻitehia ra i ʻō nei te hōʻē vārua, e te hōʻē tino pohe. Hōʻē Mōte, tei paʻuma i niʻa i te raʻi, e te mau merahi, e te tahi, ʻua hunahia ia i roto i te repo nei, nehenehe ʻoe e haʻamāramarama mai i teie nei mau uiraʻa, ʻia nehenehe tō te taʻata ʻia māramarama mai i teie nei mau parau tā tāua e taiʻo nei, ʻorometua. ʻOia mau. ʻIa māramarama ʻoe, e ʻere hōʻē, e ʻere piti, e ʻere toru, e ʻere maha Mōte, hōʻē anaʻe Mōte. Mai te peu ʻua haere, ʻua ʻāfaʻihia i te raʻi, ʻua ʻāfaʻi, i te peu e parau, ʻua ʻāfaʻi, ʻua haere i te raʻi, e ʻāfaʻi, ʻua hunahia i raro, ā. Hōʻē taʻata teie, hōʻē taʻata teie, tē vai ra te hora o tāna, o tā te Atua i pūpū i roto i tōna ʻāpoʻo ihu, e ʻua riro mai taʻata ora. ʻIa tae i te hōʻē mahana, ʻaita faʻahou terā ora, e pohe ʻōna. E piti faʻanahoraʻa, e ʻo Mōte, parau e tāua e taʻata faʻahiahia teie, nō te mea, ʻaita paʻi ʻōna i parau mau, ʻia pohe anaʻe, ʻia faʻaruʻe anaʻe mai, e hunahia tōna tino roto i te repo, nō te mea, tē nā ʻō ra teie nei, e repo ʻoe, e hoʻi faʻahou ā ʻoe roto i te repo. Nō Mōte rā, tē vai ra tōna taʻa ʻēraʻa roto i teie nei faʻanahoraʻa, nō te mea, ʻua ʻāfaʻihia atu ʻōna i niʻa i te raʻi. Terā paʻi te vāhi taʻa ʻēraʻa, e ʻere paʻi ia, te ʻāfaʻiraʻa ʻaore rā, hōʻē i raro, hōʻē i niʻa, ʻaita. Te parau ra te parau a te Atua, ʻāfaʻihia atu ʻo Mōte i te raʻi. I roto i te Teuteronomi 34 ʻīrava 5 e te 7, ia tātou e ʻite ʻua pohe Mōte. I te matahiti 120 matahiti, ʻua huna te Faʻaora iāna i te hōʻē vāhi moʻe, o te hōʻē peho o te fenua Moapi. Moapi. E, ʻaita rā ʻo Mōte i faʻaea maoro i roto i te menema. E nāhea paʻi tātou e faʻaʻite pāpūraʻa ē, ʻua huna mauhia ānei ʻoia e te Atua. E ʻorometua. Te parau ra hoʻi, ʻua hunahia, e ʻia tae i te hōʻē mahana, nō te mea, i reira paʻi tāua e ʻite te parau nō teie nei ʻīrava, Ioane pene 11, ʻīrava 15, nō te mea, tei iā Ietu te tāviri. ʻUa hunahia hoʻi, terā rā, ʻua tae i te hōʻē taime, ʻua ʻāfaʻihia atu, ʻua faʻatiʻahia mai Mōte, mai roto mai te pohe. Nā te reira haʻapāpū maitaʻi ē, te parau nō te tāviri, tei iā Ietu ra. Nāna e māʻiti, nehenehe ʻōna e faʻaora iā ʻoe, terā hoʻi taime i pohe na ʻoe, nehenehe ʻōna e tīaʻi atoʻa, hōʻē hepetoma ānei, hōʻē ʻāvaʻe ānei, e 50 matahiti ānei, ʻaore rā, 1000 matahiti ānei, e ʻere te fifi nō te reira nō i mua i te aro o te Atua. Nō te mea tei iāna, tei iā Ietu ra te tāviri, terā auraʻa, nāna hoʻi ia e māʻiti, e aha te taime, ʻo tāna hinaʻaro ʻia faʻatiʻa mai te hōʻē taʻata, ʻo tei taʻoto i roto i te Mesia. E hiʻo mai tātou i muri mai, tae noa atu iā Mōte, tē vai ra te mau ʻāʻamu atoʻa, tātou hiʻo mai te mahana, e tae noa atu i te mahana nānahi. Tē vai ra te mau taʻata ʻo tei, nō faʻaruʻe noa mai ra, hōʻē hora paha ʻaore rā, tau hora i muri mai, faʻatiʻa faʻahouhia mai nei rātou. Terā tōna auraʻa, tē vai ra te mana i roto i te Atua. Nāna e hiʻo, nāna e māʻiti, e aha te taime ʻōna e faʻatiʻa mai i terā taʻata, mai roto mai te pohe. ʻAita paʻi ia tātou e nehenehe e parau ē, mai te peu ʻua faʻaruʻe, e tīaʻi roa hoʻi, te parau mau. E tīaʻi roa tātou i te taime e hoʻi faʻahou mai ai Ietu. Terā rā, tei iāna ra paʻi te tāviri. E nāna hoʻi, ʻaita paʻi tātou e nehenehe e parau, ʻaita, ʻaita e nehenehe e faʻatiʻa i te taime, tīaʻi roa ʻia tae i terā mahana, ʻaita. Te mana, tei roto iāna. Parau nō te faʻatiʻa mai, ʻaore rā, ʻo te ʻore rā e faʻatiʻa mai, e te mau taʻata ʻo tei taʻoto i roto i te pohe, ā? Terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E haere faʻahou ā tāua i mua. ʻUa tupu mai na te tahi hiʻoraʻa i roto iā Mōte. Teie ia hiʻoraʻa, te hōʻē haʻapāpūraʻa māramarama maitaʻi, te tiʻafaʻahouraʻa nōna. I niʻa i teie mouʻa faʻahuruʻehia. ʻUa fā mai ʻoia e rāua ʻo Eria, i roto paʻi i teie, i roto i te raʻi mai te pohe ʻore. Tē faʻahitihia ra i ʻō nei ē, e mea nāfea paʻi rāua ʻia fārerei aʻe rāua ʻo Eria, i roto paʻi i terā ʻiteraʻahia ē, nō te mea tē vai ra te haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te mau ʻīrava haʻapāpūraʻa ē, tei roto ia te Ruta pene 9, 28 e tae roa atu i te 16, tē vai atoʻa ra te mau Ariʻi piti, pene 1 ʻīrava 11, tē parau faʻahou ia ra ē, i tō rāua paʻumaraʻa i te raʻi, ʻua fārerei rāua iā Ietu. E aha te tumu, e ʻorometua? Parau nō teie nei fārereiraʻa, e ʻere te mea faufaʻa roa ʻia mārama noa i te parau nō te tumu. Te mea noa ra ia, te mea faufaʻa roa i roto i teie nei fārereiraʻa, nō te mea, te taua, te ʻāparau nei rāua, te taua parau nei rāua, terā tōna auraʻa, e ʻere i te tahi vārua noa, ʻaore rā te tahi noa mau manaʻo o tei fārerei te tahi e te tahi. Mai tā te rahiraʻa o te mau taʻata e parau ra ʻia pohe anaʻe e fārerei tō rāua vārua, e paraparau tō rāua vārua, ʻaita. E taʻata hoʻi teie ʻo tei pohe hoʻi, ʻaita e huti faʻahou i te aho, ʻo tei faʻatiʻa-anaʻe-hia mai. Terā tōna auraʻa, ʻia faʻatiʻa-anaʻe-hia mai, e ʻere te vārua anaʻe, te taʻatoʻa anaʻe, te tino, te vārua, te pauroa, te mea, te reira te huru o te taʻata, e ʻere noa e vārua noa, te vārua e tae noa atu i te tino. Nā te reira haʻapāpū mai ia tātou ʻia faʻatiʻa-anaʻe-hia mai, e ʻere te vārua noa tei ori haere noa ra, te vārua e te tino, pauroa, pauroa te mau mea, te haʻapāpū mai ra, ʻohipa ʻo tei tupu, te mea, faʻatiʻaraʻahia mai Mōte i roto mai i teie nei menema o tāna i taʻoto ra. Faʻatiʻahia mai ʻōna, fārerei ʻōna iā Eria, fārerei atoʻa ʻōna iā Ietu, ʻua taua parau rātou. Te mea faufaʻa roa e ui tātou ʻia tāpeʻa mai roto i teie nei faʻanahoraʻa, te parau nō te faʻatiʻaraʻa, e ʻere paʻi te faʻatiʻaraʻa ʻāfa noa. Te vārua noa mai te ora, te tino faʻaea noa i raro aʻe i te repo, ʻaita. ʻIa faʻatiʻa anaʻe mai te Atua i tōna taʻatoʻaraʻa i te tino, terā tino, e te mea, e te vārua, e hōʻē faʻahou ā te vārua e te tino, ā? Tāpaʻi te mau pāhono. ʻUa tuatāpapa mai na tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te tahi mau mahana i maʻiri ia tātou, te parau paʻi ia nō te, terā paʻi nō te, ʻia pohe anaʻe paʻi te taʻata, e hoʻi te vārua i hea. E i roto i te Torota, tē haʻapāpū maitaʻi ra hoʻi ē, e hoʻi hoʻi te vārua i te Atua ra, te vāhi nō reira mai ʻoia. ʻĀreʻa te tino ra, e hoʻi i raro i te repo. E teie mahana, ʻaita atoʻa te taʻata e tiʻaturi rahi roa i teie nei mau parau, nō te mea, e aha te tumu, te mea, ʻaita paʻi rātou e taiʻo nei i te parau a te Atua. E ʻaita atoʻa hoʻi rātou e tiʻaturi nei. ʻOia mau ānei, e ʻorometua? ʻOia mau. ʻAmi ana, parau nō te taiʻoraʻa, e rave rahi vau te taiʻo ra i te parau nā te Atua. Te mea atoʻa ra e nehenehe tāua e parau ē, tē taiʻo nei te taʻata, E tē māramarama ra te taʻata i te mea ʻo tāna rā hinaʻaro ʻia māramarama. ʻAita paʻi ʻōna e māramarama mai tā te Atua e hōroʻa mai ra, i pāpaʻi mai ra. E māramarama ana ʻōna i te mea ʻo tāna hinaʻaro ʻia māramarama. Nō te aha? Teie nei tāpati, ʻāpiti tāpati mai nei, tē tāuʻa parau ra tātou i te parau nō teie nei te huru o te taʻata. E aha te mea i matara mai, te taʻata, ʻua ʻite ʻoe, e ʻere hoʻi te tahi taʻata, mea nā hepona, te tahi faʻanahoraʻa e mea ʻōhie ʻōna ʻia feruri noa atu hoʻi, ʻia faʻataʻa maitaʻi ʻoe mai te ʻōmuaraʻa e tae atu i te hopeʻaraʻa. E ʻimi hoʻi ʻōna terā faʻanahoraʻa nō te faʻatāfifiraʻa i tōna manaʻo. E aha te tumu? E taime e faʻaruʻe nei te hōʻē taʻata, mero ānei roto i te ʻutuāfare ānei, ʻaore fētiʻi ānei, ʻaore tamariʻi ānei ā tātou. Mea fifi roa te hōʻē taʻata i ʻā ē, ʻoia mau ʻua pohe. Eʻita tātou e ʻite faʻahou. E hōroʻa tātou e hāmani te taʻata i tōna manaʻo, e parau mau ʻua pohe hoʻi. Terā rā, tōna vārua, ʻaita te vārua e pohe. Nō te mea, e tiʻa mai ʻōna i te taime e pohe te hōʻē taʻata, e hunahia tōna tino i roto i te repo, ʻāreʻa rā tōna vārua, e haere ʻōna, e fārerei ʻōna i te tahi e te tahi, paraparau atu rāua i te pō iā Pāpā Rupo mā, e tāmāʻa ʻāmui rāua, e ʻoaʻoa ʻataʻata rāua. Nā te taʻata noa e hāmani i te reo mau manaʻo tōna, nō te tāmarūraʻa i tōna māuiui. Nō te mea te hōʻē taʻata ʻo te parau, ʻua oti ia tōna parau, e nāhea ia. ʻIte ʻōna, ʻaita, tē nā ʻō ra, nō te mea tē nā ʻō ra, e hoʻi tōna vārua i te Atua, terā tōna auraʻa, eʻita te vārua e pohe, ā? E parau nāhea e hoʻi tōna vārua i te Atua, nō te mea, nāna i hōroʻa mai te reira, te aho, terā ia aho ora, te reira te hoʻi i te Atua ra. Te parau nō te taʻata, nō te mea ʻia māramarama tāua roto i terā haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau nō terā aho ora, te parau nō te tino, nō roto mai te repo fenua, ʻia pupuhi na te Atua roto i teie nei tino, teie nei tino ʻaita e ora, i reira te taʻata e riro mai e taʻata ora. Te taime ʻia matara mai te aho ora, eʻita faʻahou e parau faʻahou e taʻata. E tino noa teie, ʻaita e ora faʻahou roto. Terā tōna auraʻa, e ʻere paʻi i te faʻanahoraʻa, mea ʻāfano. ʻUa pohe rā, ʻua pohe te mau mea atoʻa, terā aho ora, ʻaita faʻahou e roto. E te tumu, te ʻohipa ïa o te tupu, ʻia hoʻi mai te Fatu i terā mahana, ʻaore ʻia faʻatupu ʻōna i te parau o te tiʻafaʻahouraʻa. E faʻahoʻi faʻahou mai te Atua terā aho ora i roto i terā repo, e riro mai ā te taʻata ei taʻata ora. Tē ʻite ra tāua te faʻahiahiaraʻa, ʻohipa tā te Atua e faʻanaho nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻEiaha tātou e faʻaʻohipa rahi, te taʻata, pupuhi na mai te Atua i te aho ora, ʻua riro e taʻata ei mea ora. Te mahana, ʻaita faʻahou ā terā aho ora i roto i te hōʻē tino, e riro ia ei taʻata, ʻaita, e pohe teie. Terā tōna auraʻa, ʻaita e ora faʻahou i roto iāna. I terā mahana tiʻafaʻahouraʻa, faʻahoʻi faʻahou mai te Atua i terā aho ora i roto i te hōʻē taʻata, e riro faʻahou mai ā te taʻata ei taʻata ora. Terā paʻi te mau mea nō te haʻapotoraʻa ʻia māramarama mai tātou i te parau nō te pohe, e te parau nō te ora. ʻIa haere mai te Atua i roto i terā aho ora i roto i te taʻata, e riro ʻōna mai ei taʻata ora. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Teie te tahi uiraʻa, ʻia fānaʻo mai te fāraʻa paʻi o Mōte. Tē haʻapāpūhia ra te upoʻotiʻaraʻa nō ananahi, tō te Metia, nō niʻa i te hara e te pohe. E aha te haʻapāpūraʻa, tē vai ra ānei teie haʻapāpūraʻa ʻia hoʻi anaʻe mai te Metia, mai te peu ē, ʻia hoʻi mai ʻoia ra, e riro atoʻa ia teie upoʻotiʻaraʻa nō niʻa te tiʻafaʻahouraʻa o te mau taʻata atoʻa i niʻa. E nehenehe ʻoe e haʻapāpū mai, e ʻorometua, i roto i teie nei mau uiraʻa? E ʻoia mau, e hiʻo noa mai hoʻi tāua i tā rātou ʻīrava tāmau, ʻia faʻapāpū mai nei Ietu i tāna mau, e te haʻapāpū atoʻa mai Ietu ia tātou i teie nei poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra ʻua parau mai ra Ietu iāna, e ʻua parau atoʻa mai Ietu ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tē nā ʻō ra, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Tē nā ʻō ra, tei hea terā ora, tei ia Ietu ra. Terā e tōna auraʻa, ʻua hinaʻaro tātou i te ora, haere hoʻi tātou ia Ietu. Tē nā ʻō ra, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. Haere tātou i terā ora. Haere te taote ra, haere te ʻaivānaʻa ra, ʻaita, ʻo Ietu anaʻe te ora. Terā ia tōna auraʻa, haere ia tātou ia Ietu ra. ʻIa parau na ra tātou, e haere tātou ia Ietu ra. E aha tōna auraʻa? E aha te mea e au tātou ʻia māramarama, ʻia parau na te hōʻē taʻata, tē haere ra vau ia Ietu ra. ʻIa parau na tātou, tē haere ra vau ia Ietu ra, faʻatupu ia tātou i tōna hinaʻaro, tāna mau faʻaueraʻa, tīrā atu ai. ʻEiaha tātou e peʻe tā te taʻata, ʻeiaha tātou e tāmau mai tā te taʻata, e faʻaroʻo ia tātou i te parau nā te Atua, e hia ra te parau a te Atua i te hia. Roto i te Pīpīria, roto i tāna ra parau, tē nā hea mai ra te parau a te Atua ia tātou, tē nā ʻō ra, ʻa turi, ʻa hōroʻa i tō tātou oraraʻa i te Metia, nō te mea nāna anaʻe, ʻōna anaʻe, tē nehenehe te hōroʻa mai te ora. E aha ia te mea e toe ra ia tātou? Haere ai ia, tīrā atu ai. ʻEiaha tātou e uiui, Nāhea ʻōna ʻia tae i terā mahana, nāhea ʻia taraivi e terā repo pūheu e riro mai e taʻata ora. Te reira ʻohipa, ʻeiaha ia tātou e feruri, ʻua ʻite maitaʻi te Atua te ʻohipa o tāna i rave. Mai tāna i hāmani i teie nei ao tātou, te mau fenua atoʻa, te mau tumu rāʻau, te mau ʻanimara, e tae noa atu i te taʻata, ʻua ʻite hoʻi te Atua te ʻohipa o tāna i rave. Te mea rā ʻo tātou e au ʻia rave, te tiʻaturiraʻa iāna, te oraraʻa i roto iāna, e te faʻaineine ia tātou, ʻāfaʻi roa, ʻia i rā mahana e tae mai ʻōna, ʻaita, ʻua taere roa ia. Faʻaineine ia tātou i teie nei poʻipoʻi, i teie nei mahana. Tē faʻaroʻo ra tātou i tōna reo nā roto i teie nei mau, tāna ra parau, ʻa faʻaroʻo, ʻa peʻe iāna, ʻa taʻahi i terā ʻēʻa, tei hea terā ʻēʻa, ʻo Ietu te ʻēʻa, te parau mau e te ora, e ʻōna te tiʻa faʻahou ra. Terā, tō tātou oraraʻa i te fenua nei, ʻua ʻite pauroa tātou, pāʻatoʻa tātou e pohe tātou i te hōʻē mahana. Tē vai ra ānei te hōʻē rāveʻa tā te taʻata? ʻAita, ʻaita roa atu e rāveʻa tāna. Tā vai ia te rāveʻa? Nā ʻō Ietu, ʻo vau te tiʻa faʻahou. Terā ia tōna auraʻa, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia faʻatiʻa faʻahouhia mai tātou i roto i te pohe. ʻUa ʻite tātou haere tātou i hea, ʻua ʻite tātou e ʻo vai ʻo tātou e tiʻaturi, ʻo Ietu anaʻe, e ʻaita atu, ʻōna anaʻe e ora ai te taʻata. E aha ia te parau nei e parau? Te Fatu, ʻua ineine vau nō te mea, ʻaita vau e hinaʻaro ʻia pārahi i roto i teie nei repo e a muri noa atu ai i tōna hopeʻaraʻa. ʻUa hinaʻaro vau ʻia ara, mai tā Mōte, i tō ʻoutou i te hōʻē taime poto noa, terā rā i te hōʻē taime, ʻua haʻahia, ʻua faʻatiʻa faʻahouhia mai. Mai tāna i rave nō Mōte, e rave atoʻa te Atua nō tātou mai te peu ʻua hinaʻaro tātou e tiʻaturi i te parau nō te tiʻa faʻahouraʻa, tei roto anaʻe i te Metia. ʻEita tō roto ia Buddha, roto ia mea, ʻaita. ʻO Ietu anaʻe te tiʻa faʻahouraʻa. E, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia fāriʻi i te reira, haere tātou ia Ietu, ʻeiaha tātou i te, ʻia taere roa. Nō te mea, mai te peu e tē vai ra te tahi taʻata e tua, e parau ia tātou ē, tē vai atoʻa ra ʻo mea, tē vai atoʻa ra ʻo mea, ʻaita, ʻaita roa atu e vai nei, ʻo Ietu anaʻe e ʻaita atu. Haere hoʻi ia tātou ia Ietu, ʻaita paʻi e, ʻaita e rāveʻa e tua, nō te mea ʻo Ietu anaʻe e te parau mau e te ora, e te tiʻa faʻahouraʻa. Haere hoʻi ia tātou ia ra, nō te mea ʻua ʻite ia tātou ē, iāna anaʻe e ora ai tātou. Tā. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Teie atu te uiraʻa. I roto i tō tātou tiʻaturiraʻa i teie mahana ʻo tātou e ora nei, tē vai ra ānei terā tiʻaturiraʻa pāpū maitaʻi, ʻia tae hōʻē mahana ʻia hoʻi mai te Metia, e tiʻaturi ānei tātou ē, e ora ānei tātou? ʻAore rā, e tiʻa faʻahou mai tātou hou, tātou ʻua pohe atu ai. Nō reira, tē hinaʻaro nei teie parau e haʻapāpū i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie mahana. ʻIa au tā ʻorometua e haʻapāpū mai ra, e au tātou ʻia tiʻaturi pāpū, e tiʻa faʻahou mai te taʻata mai roto mai te tiʻaturi faʻahouraʻa i te Metia. Nō reira tō mātou, nō reira e ʻorometua, teie uiraʻa, e uiraʻa teie, nō roto mai ia te tahi tuahine tōʻu, tē nā ʻō ra paʻi ʻoia iāʻu ē, teie paʻi, teie nei paʻi, teie mea paʻi mau ʻāʻamu paʻi o teie mau vahine ivi. ʻUa tiʻaturi pāpū ānei rātou e ora faʻahou mai tā rātou mau tamariʻi, ʻaore rā ʻaita? Nā ʻō atu ra e tuʻu tuahine, ananahi, e faʻaroʻo mai ʻoe nā roto i te rātio, tē vai ra te pāhonoraʻa, nā roto mai te ʻorometua. Nā ʻoe ia faʻaroʻo atu, e haʻamau teie parau tā ʻoe e ani mai ra. I roto paʻi tō tātou tiʻaturiraʻa teie mahana ʻorometua, tō tātou tiʻaturiraʻa i teie mahana. ʻUa ʻite pāpū tātou ʻia tae hōʻē taime, ʻia pohe anaʻe tō tātou mau fētiʻi, i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻia pohe anaʻe tō tātou mau fētiʻi, tā tātou mau tamariʻi, e ʻite faʻahou tātou hōʻē mahana iāna, ʻoia mau ānei e ʻorometua? ʻOia mau, māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa, uiraʻa faufaʻa rahi mau ā te au tā ʻoe uiraʻa, ʻua rahi te mau taʻata tē tāmau nei rātou i te uiui. E ora faʻahou ānei, e tiʻa faʻahou ānei, mai te peu ʻua tiʻaturi tātou i te parau te tiʻa faʻahouraʻa. E te mea mātāmua e au i tāua ʻia māramarama, e ʻere nā te ʻorometua e faʻaora. E ʻere nā te hōʻē ʻĒtārētia e faʻaora i te hōʻē taʻata. ʻO Ietu, e Ietu anaʻe ʻo tē nehenehe e faʻaora i te taʻata. Terā tōna auraʻa mai tāʻu faʻahiti atu ia tātou, haere ia tātou ia Ietu. Teie nei, i roto i te feruriraʻa o te taʻata, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie nō te hōʻē taʻata i te tiʻaturiraʻa mā te tāpaʻo i tōna mata. Nō te mea te taʻata, te huru o te taʻata, e au ʻōna ʻia ʻite, e au ʻōna ʻia tāpeʻa mai iā Toma. Parau mai ʻoe, ok, e faʻaora mai, faʻaʻite mai, haʻapāpū mai nei ʻoe ia. Teie nei mahana, parau mau, te mea e haʻapāpū ra tātou, te parau nā te Atua. Te parau nā te Atua ʻo tē parau mai ra, ʻo Ietu te tiʻa faʻahouraʻa, ʻo Ietu te ora, ʻo Ietu te parau mau. Te mea noa e tāʻamu ia tātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa te parau nō te tiʻaturiraʻa. Tiʻaturiraʻa i te aha? tiʻaturiraʻa ia te mea i pāpaʻihia, e parau mau anaʻe te reira. Mai teie nei mahana, Māmī Ana, ʻua ʻite tāua i te hāmaniraʻa i te poieteraʻa, ʻaita. ʻAita tāua i ʻite. ʻUa tiʻaturi rā tāua, nā roto i te mea i pāpaʻihia i roto i te puta Tenete, mātāmua ra ʻua vai ana ʻo Noa e ʻua, nā roto noa i te parau i oti mai i teie nei mahana ra. Tiʻaturi ānei ʻoe Ana e oti ia teie nei ao nā roto i te parau? E uiraʻa faufaʻa roa teie. E au paʻi teie nei tā ʻoe e parauhia e te faʻaroʻo rāfoa. Te tiʻaturiraʻa tātou i te mea, ʻaita tātou i ʻite aʻenei. Te parau nō te faʻaroʻo, mā te ʻore tāua e tāuʻa noa nei, te mau mahana atoʻa, tē faʻaʻohipa nei tāua te parau nō te faʻaroʻo. E au te faʻaroʻo i roto i tō tātou nei ora. ʻAita anaʻe te faʻaroʻo, e ʻōpanipani tātou ia tātou hōʻē vāhi i teie nei e tiʻaturi noa ai te hōʻē taʻata. E rave noa te hōʻē hiʻoraʻa. ʻIa haere tāua i te fare toa. ʻIa hoʻo mai tāua te hōʻē faraoa roto mai teie nei fare toa Katinitō. ʻUa ʻite rā ānei tātou e te taʻata ʻo tē tunu i teie nei faraoa, ʻaita ʻōna i tuʻu mai te rāʻau taʻe roto i teie nei faraoa, tāua e pohe tāua. ʻAita, ʻaita tāua i ʻite. ʻOre ʻia rave tāua i te manureva. ʻAi uma tāua i niʻa i te hōʻē manureva, e reva tāua. ʻUa ʻite rā ānei tāua ʻoe te taʻata e faʻahoro mai ra te pairoti mai teie nei manureva? ʻAita. E tiʻaturi rā tāua e teie nei pairoti, e ʻite ʻōna ʻa hoʻi ia tāua e, ʻa hoʻi i roto i te miti, i reira tāua e pohe atu ai, ʻaita. E tiʻaturi rā tāua ē, e ʻāfaʻi ʻōna i te vāhi ʻo tā tāua e manaʻo ra, e maitaʻi, e haere tāua, e reva tāua i te hōʻē fenua. E ʻite rā tāua roto i te mau mahana atoʻa, tē tiʻaturi nei te taʻata i roto i te taʻata. Nō te aha paʻi? E tae mai i te Atua, ʻaita te taʻata hinaʻaro i te tiʻaturi i te Atua. Tā terā atu ʻo tei poiete. Nō te aha? ʻO terā hoʻi ʻāʻau o te taʻata. Hinaʻaro ʻōna e tiʻaturi i te mau taʻata atoʻa e vai nei roto i teie nei ao, ʻāreʻa rā, te Atua ʻo tei hōroʻa mai terā hora. ʻAita tātou e tiʻaturi ra, nā te Atua e hōroʻa mai terā hora. ʻAita tātou e tiʻaturi ra e tae i te hōʻē mahana, e hoʻi faʻahou mai ā tātou Atua nā roto i tāna Tamaiti, i niʻa mai i teie nei, te mau ata o te raʻi. E ʻohie ānei te, ʻaita. E au hoʻi ia te parau nō te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa ē, te mau mea atoʻa e pāpaʻihia, mau mea atoʻa e faʻauruahia mai, e parau mau ana. Te tiʻaturi rā ānei tātou i te parau nā te Atua ʻaore rā ʻaita, i reira e taʻa ʻē. Mai te peu, eʻita tātou e tiʻaturi i te parau nā te Atua, eʻita hoʻi tātou e tiʻaturi i te Atua. Eʻita hoʻi tātou e tiʻaturi i te mau mea atoʻa i haʻapiʻihia mai i roto i te parau nā te Atua. Mai te peu ra, tē vai ra te tiʻaturiraʻa i te mau mea i pāpaʻihia mai e parau mau ana, i reira ʻōna e taui. Terā tōna auraʻa. Mai te peu ʻua tiʻaturi mai tāua i te mea i pāpaʻihia, e ʻite ia tāua e taiʻo noa teie nei parau, mā te parau ē, ā, mau ʻāʻamu nehenehe teie, mau haʻapiʻiraʻa nehenehe teie. ʻIte tātou e parau nei mea haʻapiʻiraʻa nehenehe, parau rā tāua mea haʻapiʻiraʻa nehenehe. E nō te mea, mea nehenehe, ʻua hinaʻaro vau i te haʻapaʻo i te mea tāna e faʻaue mai ra. Hinaʻaro e haʻapaʻo i te mea ʻo tāna e parau mai ra iāʻu. Mai te peu tē hinaʻaro te Atua, tē hinaʻaro te parau a te Atua, ʻo tei here mai iāʻu, haʻapaʻo ia tāʻu parau. E aha tōna auraʻa? Haʻapaʻo ia tātou i tāna parau. I te peu tātou nehenehe e parau e te Atua ē, ʻua au vau iāʻu, ʻua here vau iāʻu. E ʻite rā vau e haʻapaʻo i tā ʻoe ra parau. ʻOe manaʻo ai e fifi ra i ʻō nei. ʻIa parau nei tātou ē, ʻua here tātou i tō tātou Atua, ʻua here tātou i tāna ra parau, e haʻapaʻo ia tātou i tōna hinaʻaro. Terā ia te mea faufaʻa roa nō tātou, te uiraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi. Tiʻaturi rā ānei tātou i te Atua? Mai te peu parau tātou ē, e parau ia tātou, e tiʻaturi atoʻa ia tātou, ʻia tae te hōʻē mahana, mai te peu noa atu e pohehia tātou, e faʻatiʻahia mai rā tātou nō te mea, ʻaita te taʻata nō te Atua e pohe, e taʻoto rā ʻoia. Pauroa terā mau mea, e ʻite paʻi tātou, tāua, e tuahine Ana, e faʻahepo i te hōʻē taʻata. Mai tā, ʻo rāveʻa nā, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, mai terā, mai terā. I reira tātou e parau atu, tē tiʻaturi rā ānei ʻoe, ʻaita? Mai te peu ʻua tiʻaturi. ʻĀmene. Mai te peu ʻaita e tiʻaturi. ʻImi faʻahou ʻoia i te mau faʻanahoraʻa ʻia tiʻaturi ʻoia. Terā rā, ʻua ʻite vau i te mau taime. Nā roto i te mau faʻanahoraʻa, fātata paʻi e parau tāua ē, te maitaʻi noa ra te oraraʻa, ʻaita hoʻi tātou e taʻua. ʻIa roʻohia mai rā tātou i te mau fifi, i reira tātou e haʻamata e feruri. Ā, hia tātou haere i te ora, te Atua anaʻe e ʻaita atu. Nehenehe te taʻata e haʻavare mai, nehenehe te taʻata e faʻaruʻe mai ia tātou, ʻāreʻa tō tātou Metua i te ao ra, tē nā ʻō ra ē, eʻita, eʻita roa atu ʻōna e faʻaruʻe ia tātou. Vāhi fifi noa ra, ʻo vai terā e faʻaruʻe ra? Tātou hoʻi te taʻata e faʻaruʻe nei te Atua, mā te parau ʻaita, mea faufaʻa, mea faʻahiahia vau i te Atua, ā, manaʻo maʻamaʻa roa te reira. ʻO te, ʻaita te Atua e fā mai ia tāua roto i teie nei, ʻāhani ʻaita te Atua. Nāhea tāua e pohe, mea pohe ana tāua, ʻaore rā te maitaʻi o te Atua. Tē ʻite ra tāua, Māmī Ana, noa atu hoʻi paʻi te turuturū o te taʻata. Noa atu ʻua harahia te taʻata, ʻua faʻaroʻo ʻore te taʻata. ʻAita rā te Atua e faʻaruʻe ia tātou, auē hoʻi te maitaʻi o te Atua, auē te faʻaroʻo mai o te Atua i te rahi ē, noa atu ā tō tātou turituri, noa atu ā tō tātou mārōraʻa i te ʻoreraʻa e tiʻaturi i te Atua, ʻAita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. Te maitaʻi. Teie nei parau, teie nei faʻaau te maitaʻi o te Atua i niʻa i tō tātou ʻinoʻino, i tō tātou teʻoteʻo i mua iāna. Tē tāmau noa ra te Atua i te faʻaroʻo, te faʻaora mai te huru o terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E parau pinepine nāʻu teie parau ʻorometua. Tātou e ora nei. ʻIa au hoʻi terā parau tā ʻoe, mai te peu ʻua tiʻaturi ʻoe i te Atua, e au hoʻi ia tātou ʻia tiʻaturi pāpū. E ʻia hoʻi mai te Mesia ʻia tae taua mahana ra. Tē vai ra ānei te tiʻaturiraʻa, ʻaore rā ʻua ineine ānei tātou i roto i terā fāraʻa mai tō te Mesia, ʻo tātou e ora nei, e ʻo tē tiʻaturi nei te parau a te Atua. E te mau feiā e ʻaore tō rātou tiʻaturiraʻa. E ʻaita hoʻi e mea, e ineine ra, nō te mea ʻaita rātou e taiʻo nei te parau a te Atua. E aha tō ʻoe manaʻo e ʻorometua? Te vata, ʻaita rātou e faʻaara nei, ʻaita rātou i ʻite aʻe nei te parau nō te Atua, ʻo vai terā Atua. Parau tāua e te reira faʻanahoraʻa, e ʻite paʻi ia tāua e nehenehe e faʻahapa noa. Nō te mea, ʻaita hoʻi e ʻere nō rātou i te hape, nō te mea, ʻaita rātou i faʻaʻitehia, ʻaita rātou i porohia, ʻaita rātou i faʻaarahia. Mai teie nei manaʻo tāʻu e hinaʻaro parau atu, te mau taʻata ʻo tei faʻaroʻo, ʻo tei ʻite, ʻo tei haʻapaʻo na paha, e teie nei mahana, ʻua rave i te faʻaotiraʻa, ʻua rave i te māʻitiraʻa. E tū e hinaʻaro nō te mea ʻua firo vau i te haʻapaʻo i terā mau mea, nō te mea ʻua hinaʻaro e haʻapaʻo, ʻia rave i tōʻu iho mau hinaʻaro. E te reira faʻanahoraʻa, faʻaroʻo atoʻa atu hoʻi tātou i te Pīpīria ʻo tei porohia i roto i Fero. ʻO tei manaʻo, e tū e hinaʻaro faʻahou, e auraro i te Atua, e rave rā te mea ʻo tāʻu e manaʻo ra, mea tano nōʻu. E terā te vāhi fifi i teie nei mahana. Te mau taʻata, ʻaita rātou e faʻaroʻo te mea, ʻaita te taʻata e paraparau ia rātou. Mea māramarama maitaʻi, mea taʻa maitaʻi, nāhea ia rātou e haʻapaʻo ai, mai te peu, ʻaita te taʻata e haʻapiʻi ia rātou. E te tumu ia tātou e piʻi ai te mau taʻata, te mau taʻata ʻo tei māramarama, ʻo tei ʻite ʻo vai terā Atua. E haere paraparau, haere tātou e faʻaʻite. Tē vai nei te hōʻē Atua ʻo tei here, ʻo tei aroha mai ia tātou nei, ʻo tei hoʻi, e hoʻi faʻahou mai ia ʻōna, faʻaineine nō te mea te hoʻi mai. Teie nei mahana, tē vai ra te mau taʻata e hōroʻa ra te tahi taime, mā te parau, ʻai, ʻahani, faʻatiʻa mai na, e aha tōna, e aha te ʻohipa ʻo tē tupu. Tē vai atoʻa te mau taʻata parau, ʻai, ʻeiaha ʻoe e paraparau mai, tū e hinaʻaro haʻamāuʻa ʻoe i tōʻu taime nō niʻa i terā mau paraparau ra. ʻIa maraʻa tō te taʻata i te raveraʻa, te māʻitiraʻa o te mea ʻo tāna hinaʻaro i te rave. ʻEiaha rā tātou ʻia tae na i tō ʻoe mahana e parau mai. ʻAita te taʻata i faʻaara mai iāʻu, i reira te Atua e faʻaʻite mai i mua i te hōʻē paru vai, tō te ao tātou. Tē haʻamanaʻo roa i terā mahana, ʻua haere mai te hōʻē taʻata e paraparau iā ʻoe, tōʻu ra parau iā ʻoe. E aha rā te mea ʻo tā ʻoe e pāhono atu? Parau atu ra ʻoe, ʻeiaha ʻoe e haʻamau, haʻamāuʻa i tōʻu taime, ʻaita e hinaʻaro faʻaroʻo i terā mau parau. Te mea faufaʻa roa nō teie nei mahana. ʻAita tātou e faʻahepohia ra te tiʻaturi. Tāʻu noa, tā mātou noa e hinaʻaro, ʻia nehenehe tātou ʻia toro i tō tātou mau tariʻa. Faʻaroʻo, ʻa taiʻo, ʻa tuatāpapa. Hāmani atu ai tātou i tō tātou manaʻo ai mā te parau ē, ʻa, ʻua hinaʻaro e te tiʻaturi nō te mea e parau mau teie. ʻAore rā, mā te parau ē, ʻaita, ʻāmui noa teie, taʻata noa teie. ʻAita e hiʻo i te reira, ʻua rave rā tātou i tā tātou māʻiti, ʻua faʻaroʻo tātou, e ʻua rave i te māʻitiraʻa. Mai te peu rā, ʻua ʻite tātou ē, terā, e ora tātou, ʻaita tātou i haʻapaʻo noa i tōna mea e ora ai tātou. Terā hoʻi e ʻohipa ʻo tē tupu i te tau manaʻo. Faʻaroʻo noa 120 matahiti, faʻaara, faʻaineine, tīruihia te fenua. E aha tā te taʻata i rave? ʻA māmāhia noa, ʻa māmā teie, e aha e ʻohipa, ʻaita e ʻohipa, ʻitea e hē nei, i te paraneta. Te ʻohipa atoʻa tē tupu te parau Pīpīria ē, mai te tau ra noa, e tupu faʻahou ā i te tau o te Tamaiti a te taʻata, terā tōna auraʻa, ʻia hoʻi mai tō tātou Faʻaora Iesu Mesia, e piʻi faʻahou ia, e tē piʻihia nei te taʻata, tae roa mai i teie nei mahana, faʻaineine ā tātou, e hoʻi mai ā tō tātou Faʻaora Iesu Mesia, e aha tō tātou manaʻo? Parau mau ānei, parau haʻavare ānei? E nehenehe hoʻi tō tātou manaʻo ʻia tūrori. Terā rā, ʻia taiʻo tātou i te Pīpīria, te mau ʻevaneria i teie nei mahana. Tē nā ʻō ra ē, hou te hoʻiraʻa mai o Iesu, terā te mau tāpaʻo. ʻIa ʻite ʻoutou i terā mau tamaʻi, terā mau ʻoʻe, terā mau maʻi. Pauroa, ʻia ʻite tātou i terā mau tāpaʻo, e tāpaʻo te reira nō te faʻaararaʻa mai ia tātou ē, tē fātata mai ra te Faʻaora i te hoʻi mai nō te tiʻaraʻa mai i tāna ra mau tamariʻi. E aha ia tōna auraʻa? Pauroa terā mau tāpaʻo. Mea topa noa mai mai terā, ʻaita, mea faʻaararaʻahia mai, ʻia tae i terā anotau e tupu terā, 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 terā. Te anotau, e aha te ʻohipa e toe nei? Mea iti roa teie nei mau parau tohu e toe nei, e hoʻi mai tō tātou Faʻaora Mesia. E aha te taime, ʻaita tātou i ʻite nō te mea tē haʻapāpū mai te Atua, te Tamaiti o te Atua, ʻaita tōna ʻite, te Metua anaʻe i te ao ra, ʻo tē ʻite te taime e hoʻi mai ʻōna. Te mea atoʻa ʻo tāna haʻapāpū mai ra, e hoʻi mai ʻōna te taime, ʻAita te taʻata e manaʻo faʻahou i te Atua, ʻaita te taʻata e feruri faʻahou ra te vai ra hōʻē Atua i niʻa iāna. E te reira faʻanahoraʻa, mai te peu tē tū ra tō tāua manaʻo ʻana teie mahana, ʻaita te taʻata e hinaʻaro faʻahou i te tiʻaturi e te vai nei te hōʻē Atua. Vāhi peʻapeʻa nō tātou i teie mahana, nō te mea, teie pupu taʻata tō tāua, te mau taʻata Tahiti. E parau tāua i te parau mau, taʻata Tahiti tiʻaturi ʻōna i te Atua. Mai te vāhi peʻapeʻa ra i teie mahana, tē rahi noa atu ra te mau taʻata Tahiti ʻo tē parau ra ē, ʻaita e Atua, ʻo vai te Atua, ʻaita te Atua. E aha tā te reira e haʻapāpū mai ra? E parau tohu faʻahou ā teie. Mā te parau e tae mai te Fatu i terā taime, e parau ē, ʻaita faʻahou ā e Atua, ʻo vai te Atua. Te reira taime tā tātou e parau ra, taime ʻaita i manaʻohia, tē tae mai nei. ʻEiaha paʻi ia tātou ʻia tae i terā mahana, i reira hiti mau tae. I reira tātou hiroʻa, i reira tātou haʻamanaʻo. Teie tō parauparauhia nei. Hoʻi mai tō tātou Faʻaora. Teie te mea e parauhia nei. Teie nei mau taʻata nō te Pīpīria. Tē parau ra, tē hoʻi mai nei Ietu i tātou faʻaineine. Terā tau mahana ra. Terā rā, ʻua taere roa. Mai te anotau o Noa, tē nā hea ra, ʻua pātōtō e Noa, ʻauriti mai te ʻūputa, ʻaita mātou hinaʻaro ʻia pohe. ʻIa tae i terā mahana, hōʻē ā faʻanahoraʻa. E hinaʻaro te taʻata e parau, ʻa parau mai nei, ʻa faʻaʻite mai nei, e aha te ʻohipa e au e rave. Hinaʻaro te Atua ē, ʻua taere roa, ʻua maoro roa, ʻua hōroʻahia atu te taime nō ʻoutou, i te taiʻo, i te tiʻaturiraʻa, i te faʻaineine ia tātou. Te taime, e ʻere te taime faʻaineine faʻahou ra. Taime tē haere mai e tiʻi i te mau taʻata ineine ana. E te reira te mea faufaʻa ra nō tātou ʻia pārahi nō roto i te vai ineineraʻa. E rave rahi mau ʻohipa, parau mau e faʻanavenavena ia tātou. Parau ʻohipa faʻaineine ia tātou. ʻAita e ʻume ra i tō tātou manaʻo mā te nānā i tō mau taime, mā te faʻaineine, mā te parau e te Fatu. Tē fātata mai te hōʻē mau, tē hinaʻaro e faʻaineine i te taime. ʻEiaha ananahi, ʻeiaha te hepetoma mai nei, ʻeiaha te matahiti mau, i te reira paʻi nō te mea, ʻaita vau i ʻite mai te peu ananahi tē ora noa ra vau ananahi. ʻAita tātou i ʻite, mai te peu ʻua pohehia mai tātou, e aha tōna parau. ʻUa ineine ānei tātou i te faʻahou ra? Parau tātou ē, mai te peu ʻua faʻaineine tātou. Mai te peu rā, ʻaita tātou i faʻaineine. ʻIte tātou ineine, e aha te mea tīaʻi ra, terā iho ā e parau ē, terā pohe, e pohe, e a muri noa atu, e ʻite parau, e tiʻa faʻahou nō te mea, ʻaita tātou i hinaʻaro, ʻaita tātou i faʻaineine. E pari tātou ia vai? Pari tātou i te mau taʻata, nō te mea nā ʻoe hoʻi e māʻiti, ʻaita te taʻata e faʻahepo mai iā ʻoe ē, ʻeiaha e tiʻaturi, nā ʻoe hoʻi e rave i tā ʻoe māʻitiraʻa nō ʻoe. E rave hoʻi te taʻata tātaʻitahi i tāna māʻitiraʻa nō ʻoe. Hinaʻaro ʻoe i te tiʻaturi, e ora ʻoe, faʻaineine iā ʻoe. ʻAita ʻoe e hinaʻaro, e utuʻa atu nā mea e piti. ʻUa māʻiti ʻoe i te ora, e ora hoʻi ia tā ʻoe fāriʻi. ʻUa māʻiti ʻoe i te pohe, e pohe hoʻi ia tā ʻoe fāriʻi. ʻO vai ia tā ʻoe e haere pari i terā mahana? Nā mea paʻi parau, nā mea paʻi, ʻaita, ʻaita tātou e nehenehe e pari nō te mea nā tātou hoʻi e māʻiti te mea o tātou. Teie mahana, ʻia haere tāua i tāmā, ʻia ʻī roa anaʻe tō tāua ʻōpū, e pari tāua ia vai? Nā mea e haʻatāmā, ʻaita, nāʻu hoʻi e tuʻu te māʻa i roto i tōʻu vaha. Tae noa atu i roto i teie faʻanahoraʻa, nā ʻoe e tiʻaturi. Nā ʻoe e hinaʻaro e tuʻu te parau a te Atua i roto i tō ʻoe feruriraʻa, ʻaore rā, e parau ʻoe i te mau peu atoʻa i roto i teie, ʻa tuʻu i roto i te feruriraʻa, roto i tō ʻoe tino. Nā tātou pāʻatoʻa e māʻiti te reira, ʻeiaha tātou e pari e nā mea, nā mea, nā tātou pāʻatoʻa e feruri, e māʻiti nō tō tātou ora i teie mahana. ʻEiaha noa ananahi, nō teie mahana, nō te mea, teie mahana tātou e faʻaineine, ʻeiaha tātou e tiʻa ʻia maoro roa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. I roto paʻi i teie mau parau tā e faʻaara-noa-hia nei nā roto i te rātio RVDL, tē vai ra hoʻi te mau taʻata e tiʻaturi ra i te tiʻafaʻahouraʻa, e ʻia tae anaʻe taua mahana ra, e moʻe-atoʻa-hia ia rātou te tahi taime. E te tahi taime, ʻia parau anaʻe ʻoe ia rātou ē, tē vai ra tā tātou tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa, e nā ʻō mai hoʻi rātou ē, ʻaita tōʻu taime. Terā ia taime, tā ʻoe e faʻaʻite atu ra, te reira te taime e nehenehe rātou e tiʻaturi mai i te parau a te Atua. I roto i te tiʻafaʻahouraʻa, nehenehe e parau ē, e faʻanaho rahi tō tātou ʻia hoʻi mai te Mesia. I roto i terā tiʻaturiraʻa tō tātou, ʻorometua, terā tiʻafaʻahouraʻa ʻia hoʻi mai anaʻe te Mesia, tātou teie mahana, ʻua ʻite ia tātou tē ora nei, ʻia pohe anaʻe tātou, ʻua ʻite tātou ē, tē vai ra hōʻē tiʻafaʻahouraʻa i muri mai i teie nei pohe. E te tahi mau taʻata ʻia parau anaʻe ʻoe teie nei parau ia rātou, ʻaita roa rātou e tiʻaturi ra. E tae roa mai teie mahana, ʻaita rātou e tiʻaturi. E nā ʻō mai hoʻi rātou iāʻu, e nā ʻō mai hoʻi rātou iāʻu ē, e nehenehe te tahi taime e tuatāpapa. E rave rahi matahiti tē faʻaara noa ra ʻoe, tē haere noa ra ʻoe nā roto i te mau ʻutuāfare, tē faʻaara noa ra ʻoe ia rātou, e ʻaita hoʻi rātou e tiʻaturi mai. E aha te manaʻo faʻaitoitoraʻa nō rātou, e ʻorometua? i roto paʻi i teie mau parau tā tātou e paraparau noa nei, e aha te mau faʻaitoitoraʻa ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia tiʻaturi i te taime e hoʻi mai ai Ietu? Māuruuru, māuruuru mai te uiraʻa faufaʻa roa tāʻu e ui nei nō tātou i te pāʻatoʻa tē faʻaroʻo mai nei i teie nei poʻipoʻi. Nāhea paʻi ʻia nehenehe ʻia faʻahiroʻa, ʻia faʻaferuri te mau taʻata i te parau nā te Atua, e au tātou ʻia tiʻaturi, e au tātou e faʻaineine ia tātou i teie nei mahana. Mai tāʻu e faʻahiti i te ʻōmua roa ra, te tahi mau taime, mai te peu e tō tātou ra e mea hinuhinu noa paʻi ʻaita paʻi tōna fifi. Mea fifi roa hoʻi tātou ʻia faʻatata atu i te Atua. ʻIa tae roa i te taime e fifi roa, i reira tātou e faʻatata atu i tō tātou Atua, i reira tātou e parau e te Fatu, e tauturu mai nā. Nō te mea ʻua ʻimi na vau i terā ʻoe e haere ā mea, ā mea, ā mea, ʻaita e haere. Nehenehe ānei ʻoe e tauturu mai? E tauturu mai te Atua ia tātou, ʻua horo te mau mea atoʻa, e rā ʻua moʻe faʻahou ʻo te Atua. E hapa, rave atu tātou i tō tātou mau hinaʻaro, ʻia fifi faʻahou na, i reira paʻi tāua i te huru paʻi e haʻavarevare o te taʻata. Tei roto ānei tātou i te ʻē, tei roto ānei tātou i te mau faʻanahoraʻa, e au paʻi te Atua ʻia tauturu mai, haere tātou i te Atua. E ʻia tauturu na mai, e te tauturu, mau tau tā te Atua e tauturu mai ra tātou. ʻIa tauturu na mai, haʻamaitaʻi na mai te Atua ia tātou, e moʻe roa hia te Atua ia tātou. E ʻere hoʻi te tahi faʻanahoraʻa ʻōhie nō te mea, mea peʻapeʻa e parau mai te manuia nei te tiaporo roto i tāna mau faʻahemaraʻa. Nō te mea hōroʻa mai te tiaporo i te mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe paʻi tātou, tō tātou mau ʻāʻau ʻia ʻanaʻanatae. Tē nā ʻō ra paʻi te parau a te Atua ē, mea ʻanaʻanatae nā te mau taʻata te mau faʻanahoraʻa, e navenave ai tōna tino. E te mea rā ʻo tāna e haʻamoʻe ra, terā mau mea haʻanavenave ra i tō rātou mau tino, e pohe tō muri mai. Tē nā ʻō ra Māteri ē, puta Māteri ē, tē manaʻo ra tātou ē terā ʻāʻano mea āteatea mai te haere tātou, ʻaita tōna fifi. Parau mau, ʻaita hoʻi paha te fifi i te reira taime. E aratō ra teie nei ʻāʻano ia tātou i te vāhi, e topa tō tō muri mai, terā tōna auraʻa, ʻia topa tō tātou. ʻIa topa na tātou hoʻi, ʻite tātou e nehenehe e paʻu mai niʻa. Terā haere tātou i raro, nā te vari e tātou e tāpeʻa mai. Terā tōna auraʻa, roto i tō tātou nā oraraʻa, e rave tātou i te faʻaotiraʻa i teie mahana. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie nō te mea, te huru o te taʻata, hinaʻaro paʻi ʻōna ē, ʻia ani ʻōna i te hōʻē taime, i ʻō ra te Fatu, pāhono mai ʻoe i te reira. Te tahi mau taime, tē pāhono ʻoiʻoi mai nei te Atua. Te tahi mau taime, e nā ʻō mai te Atua ē, ʻaita te taime nei e ʻoe e fāriʻi i teie nei haʻamaitaʻiraʻa ʻo tāʻu hinaʻaro i hōroʻa atu. Noa atu ā te mau fifi, noa atu ā te mau maʻi, noa atu ā te pohe, tē nā ʻō ra ē, ʻo vau te tiʻa faʻahou ra, e te parau mau, e te ora. Terā tōna auraʻa. Hōʻē mahana paha, e pohe tātou mai iā Iopa. ʻUa ʻite ʻo Iopa ē, e pohe ʻōna te hōʻē mahana, terā rā, ʻua pāpū ra iā Iopa ē, e ʻite hoʻi tōna mata i tōna Faʻaora. Nō te aha? Nō te mea ʻaita te manaʻo o te mea te faʻaroʻo o Iopa i feʻaʻa noa. Noa atu ā roto i tō tātou nei oraraʻa, e te mea ʻo tā te Atua hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou roto i teie nei haʻapiʻiraʻa. Faʻahaʻamanaʻo mai ra te Atua ia tātou ē, i roto i teie nei oraraʻa o tātou e ora nei i teie paraneta, e ʻere te mea ʻōhie. Māuiui tātou, e fiu tātou, e taʻahoa roa tātou i te tahi mau taime, e taʻi tātou, e ue tātou, e māuiui tātou. Nā ʻō mai ra te Atua ʻo tei haʻaʻoromaʻi ra e tae atu i te hopeʻa, e ora mure ʻore te tīaʻi mai ra ia tāua. Terā tōna auraʻa, mai te peu e faʻaau tāua, tō tāua oraraʻa i te fenua nei, parau tāua, mai te peu e mea itoito maitaʻi tāua, haere roa paha tāua e 80 matahiti, te paʻari. Teie nei, ʻia faʻaau na paʻi tāua terā 80 matahiti, e terā matahiti e ʻaita tōna hopeʻaraʻa. Faʻaau ra terā 80 matahiti, e terā ora mure ʻore tā te Atua e faʻaherehere ra tātou. E aha te faʻaauraʻa? ʻAita e faʻaauraʻa, mea poto roa ia terā taime. Parau ia tāua e faʻaitoito paʻi tāua te faʻaʻoromaʻi i roto i terā taime poto, hiʻohia mai i roto i teie nei oraraʻa i teie paraneta. Nō te mea, te vāhi faufaʻa roa, te vāhi faʻahiahia roa, terā ia ora mure ʻore tā te Atua e hōroʻa mai, terā noa i te manaʻo o tāʻu hinaʻaro, nō te faʻahiroʻaraʻa ia tātou, roto i teie nei oraraʻa, tō tātou oraraʻa i te fenua nei, tē nā ʻō ra paʻi e rātere noa tātou, faʻehau noa tātou roto i teie nei, e ʻite paʻi e purutia noa tātou roto i teie nei oraraʻa e orahia nei tātou, e teie nei vāhi, tō tātou nohoraʻa hopeʻa, tō tātou nohoraʻa hopeʻa, terā ia vāhi, ʻo tā te Atua e faʻaherehere ra tātou. ʻAita ānei tātou hinaʻaro ʻia tāpae i terā vāhi, nō iho nei, tē tīaʻi noa nei au ʻia tāpae i terā vāhi. Terā rā, parau mau, tei roto noa ia tātou roto i teie nei ao, tē vai nei te ʻino, tē vai nei te hara, tē vai nei te māuiui, tē vai ra te ʻoto, tē vai ra ʻauʻauraʻa anihi, pauroa terā mau mea, tē ora ra tātou i teie nei mahana. Te mea faufaʻa roa ra, tē hinaʻaro mai te Atua e haʻapāpū mai ia tātou ē, taʻu tamariʻi, taʻu tamāhine, taʻu tamaiti. Faʻaʻoromaʻi mai ia, nō te mea ʻua tae roa te mea fātata roa, e hoʻi mai ia tātou i te ʻAtu Metia ʻo Ietu Metia. E ʻia tae i terā mahana, e ʻite ia tātou e peʻapeʻa faʻahou, e ʻite ia tātou e ʻoto faʻahou nō te mea, te mau mea atoʻa tāʻu faʻaineine atu, tē nā ʻō mai ra te Atua ē, Te mau mea atoʻa tāua e ʻite nei, ʻia tae i terā mahana, e ʻite ʻoe i te mau mea, ʻaita tō ʻoe mamata i ʻite aʻenei. ʻAita tō ʻoe faʻaroʻo, ʻoe tariʻa e faʻaroʻo aʻenei te mau mea. Te ui atu ra ia tātou i teie nei, ʻaita rā ānei tātou hinaʻaro ʻia ʻite i terā mau mea, ʻaita tō tātou mau mata i ʻite aʻenei, ʻaita tō tātou mau tariʻa e faʻaroʻo aʻenei? ʻIa au, tē hinaʻaro noa nei ā vau i te, e tae roa mai i teie nei, mai te mau mahana atoʻa, tē tīaʻi noa i te mau mea atoʻa, mau parau fafau tā te Atua, tē tīaʻi noa nei vau, tē faʻaineine au i te mau mahana atoʻa. ʻEiaha tātou i tīaʻi ʻia maoro, ʻeiaha tātou i tīaʻi ʻia taere roa. Faʻaineine i te mahana, nō te mea, mai te peu tē tiʻaturi ra tātou i teie nei mahana, te ora, tei roto ia tō ʻoe ʻutuāfare i teie nei poʻipoʻi, mai te peu ʻua tiʻaturi tātou i te Mesia i teie ra poʻipoʻi. Rā paʻi te mau pāhono. Māuruuru maitaʻi, māuruuru ʻorometua. Nā roto ā paʻi i teie nei mau faʻaroʻo tō tātou metua i Hiʻa. ʻUa ʻite rātou ē, i roto i terā tiʻaturiraʻa, ʻua ʻite rātou ē, ʻia tae hōʻē mahana, e faʻatiʻa faʻahouhia mai rātou mai te pohe mai, e ʻia hoʻi mai i tō tātou Fatu. Māuruuru e te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, nō te mea tē piri atu ra tā tātou hora hopeʻa i hōroʻahia mai nā tātou i teie mahana. E māuruuru tō ʻoutou faʻaroʻo faʻahouraʻa mai i teie nei mau parau faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie mahana. Noa atu ā teie nei taurua, e au atoʻa ia tātou, ʻia pāruru atoʻa ia tātou, ʻeiaha te mau fifi ʻia tupu mai i roto i teie nei tau vero. ʻUa ʻite tātou i teie mahana, i roto i teie nei mau parau, e mau parau teie nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, tātou tē ora nei. Hou te Mesia e hoʻi mai ai. E au tātou ʻia faʻaitoito te tahi e te tahi, i roto i tō tātou oraraʻa tiʻaturiraʻa i roto i te Mesia, e tae noa atu te taime e fā mai ʻoia. E ʻorometua, ʻua tae atoʻa hoʻi tāua teie hopeʻa nei. Mā te mea poto noa, manaʻo poto noa tō ʻoe, e nā ʻoe faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru. E mau, māuruuru maitaʻi, manaʻo hopeʻa nō niʻa hoʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa. Te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, ʻo Ietu te tiʻafaʻahouraʻa, ʻo Ietu te ora, ʻo Ietu te ʻēʻa. Terā tōna auraʻa, ʻaita e faʻaheporaʻa. Te mea noa rā tā te Atua hinaʻaro, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama. Mai te peu ʻua hinaʻaro tātou i te ora. Nō te mea te ora, ʻo Ietu anaʻe ā tātou. Haere tātou ia Ietu. ʻĀfea ra, ʻeiaha tātou e tīaʻi haʻamaoro atu ā. Nō te mea te parau nō teie nei ora e mauhia nei i roto i tō tātou mau ʻāpaʻo ihu, e ʻere paʻi nā tātou e mau ra i teie nei faʻanahoraʻa. Tātou, e huti nei tātou i te aho ananahi, ʻaita tātou, ʻaita tāua i ʻite māmī ana, e huti faʻahou ānei tātou i te aho ananahi poʻipoʻi, ʻua ʻere ra ananahi atu. Te mea tē huti ra tātou i te aho, e nehenehe tātou e māʻiti i teie nei poʻipoʻi, ʻa rave i te reira māʻitiraʻa, ʻeiaha tātou e tīaʻi ʻia taere roa. Te parau nō te māʻitiraʻa, ʻua hōroʻahia mai te reira, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tiʻamāraʻa nō tātou te māʻitiraʻa i te ora, e te pohe. E aha te mea tātou e māʻiti? Māʻiti hoʻi tātou te ora, nō te mea, i reira tātou e ʻoaʻoa ai a muri noa atu. Te mea e ʻoaʻoa ra ia tātou i teie nei mahana, mea haʻihaʻi roa ia te mea o tā te Atua e, ʻia faʻaau anaʻe tātou i te mea tā te Atua e faʻaherehere nō tāna ra mau tamariʻi. ʻAita ānei tātou hinaʻaro ʻia tāpeʻa, ʻia mau mai terā ʻoaʻoa, e a muri noa atu ai tōna hopeʻaraʻa? Te mau taʻata tei faʻaruʻe mai, te mau taʻata tei ʻaita faʻahou i rotopū ia tātou. Tei hea rātou i teie nei mahana, tē nā ʻō ra te Atua, tei roto rātou i te repo, ʻua hunahia rātou. Tē taʻoto nei rātou. Tē tae i terā mahana e faʻatiʻahia mai rātou mai roto mai te pohe. E aha te mea o tē vai ra i roto ia tātou? Hinaʻaro ānei tātou e fārerei faʻahou ia rātou? E ʻere hōʻē, piti, e toru, e maha atu, hōʻē noa rā hōʻē, hōʻē atoʻa tiʻaturi i roto i te ora, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu anaʻe te ora, maitaʻi roa ai tātou i roto i tō tātou ora. ʻIa haʻamaitaʻi mai, ʻia tauturu mai te Fatu ia tātou, i roto i te parau nō te tiʻaturiraʻa. ʻImi rā tātou i tōna mau hinaʻaro, te faʻatupuraʻa i tōna ra mau hinaʻaro, i roto i tō tātou nei mau ora. Tē pure ra tātou. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu, māuruuru, māuruuru nō tō ʻoe maitaʻi, māuruuru nō teie nei mau parau, ʻo tā ʻoe i pāpaʻi, ʻo tā ʻoe i vaiiho mai, ʻo tā ʻoe i faʻaurua mai nā roto mai i tō ʻoe ra mau perofeta, i roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa. Tauturu mai ʻoe ia mātou ʻia ʻimi ia ʻoe, tauturu mai ia mātou ʻia nehenehe mātou ʻia tiʻaturi pāpū, i roto i te mau parau i pāpaʻi e hau atu ra, i roto i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, ʻo tā ʻoe e faʻaherehere nō te mau taʻata atoʻa tei tiʻaturi ia ʻoe. Haʻamaitaʻi mai mātou te mau taʻata atoʻa tei faʻaroʻo mai i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi mātou i roto i te aʻo teie nei mahana, i toe nei ia mātou i mua nei. Tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene.